Okutongoza omurimo gw'okushara oruguuto rwa Basingo Road omuri Nyaruhandagazi Bugamba Rwampara gukuriirwe omuhwezi w'omujwekyerwa mukuru w'eihanga ahabwa disiturikiti egi, Gerald Tukamuheebwa obwo akwataniise n'abany'eishengyero b'ekicweka eki hamwe n'abeebembezi ba disiturikiti ya Rwampara. Kugira ngu tube tudireyingire kwija kukora oruguuto oru. Hati omwaka ogu, omwaka ogu nituza kukora enguuto 15, 15 roads. Kwonka omu 15 roads na n'orwanya oru rwabasinga orurimu. Mbwenu mutaire omu ngaro. Mutaire omu ngaro. Mbwenu Mukama akikozire, tiimu yoona yaikiriza ngu basingwe egire eta? Ekorwe. Nanyenda kubashaba, naba niinyenda kubashaba ngu Basingo Road etakaija, iwe okabura eki waagira ota? Eki waarabya. Niiwe orondeyo ebitookye, hinga obihimba, hinga kabegi, oreebe ngu niiwe waatwara nkahe? Omu katare kandi aha hikaine na Mbarara tikwe? Kandi mutwire nimutaka, mutwire nimugamba ebigambo bingi, mukumanya ngu omuhanda nigubayamba one kutwara ebintu byanyu omu katare. Sipiika yaayakigambireho. Naaba nitwija kumbaga nindaba omu, naahika omu kashozi hariya, ku ndeebaga entookye mpurira naashemererwa munonga ahabw'okuba muri abahingi banki? B'ebitookye. Abany'eishengyero Julius Tusiime hamwe na Moraa Asiimwe bashabire abatuura okuba baakareeba aha murimo ogurikuza kukorwa kandi bayoreka ku enguuto zoona omu Rwampara zirikuza kutereera. Ahakuba omu bwire bukye tubaasize kushara enguudo nyingi munonga munonga munonga. Tibyorobi. Burya tukaba tutiize ebyoma, okiba waashara bagira ngu nibakyenda. Oba waakitairemu n'amajuta ngu hati mukigarizeyo orukiga. Oba waakikanikire ngu hati ekifuka kyaitu kigarize. Kwonka Purezidenti Museveni ku twamuhikiriire yaatuhwera yaatuha ebyoma byaitu bya disiturikiti ebiraashare aha n'ebyaitu bya disiturikiti. Ku mukukwata kubi obushoboorozi bwanyu, muryategyekwa abatakubenda, abatabainemu puraani. Mwanyetegyereza? Ahabw'okuba niyo sizoni ei turimu. Otarironda omukazi omu kaheehe nainga omushaija. Inginiya wa disiturikiti egi Herbert Bahana ashoboreire ebirikuza kukorwa aha ruguuto oru kandi nibaija kurukorera omu biro mukaaga. Twabara ngu nituza kukora okuguredinga orwo ruguuto kandi turukompakitinge na kasitagirizi. Kandi nabwe twinemu okuteekamu layini za karuvatisi ishatu, layinizi ishatu. Ezo zibaga niziba nituzeeta pieces 21, so oku okuzibara omu layinizi niziba layinizi ishatu. Abanyarwanda tube twaburira obwire turi abahingi nituhinga oruguuto rw'okurabamu tube tutarwine. Mbwenu twashemererwa ahabwa oruguuto rwaitu kubonera ahakuba ebintu byaitu byaza kugyenda omu matawuni naitwe tuganyirwemu. Chairman eki yatukorera yatukorera ekintu ky'amaani nayebare ahabw'okuba oruguuto oru nitubona musana twine ebitookye. N'ebitookye kwonka tube tutaine katare ahabw'oruguuto oru kwonka mbwenu hati twagarukwamu amaani. Oruguuto oru rwine oburingwa bwa kilomita mukaaga kandi nirurikumaraho miriyoni 43 aha sente za Road Fund. Nda Aidan Bataringaya.